cur multi viri ecclesiastici dicunt mici et nicil. Salvete carissimi amici literarum Christianarum et cenos iterum Xumus revertimur ad sedem nostram. Si tu primum uc venis, mi nomen est Mateus, sum Ecclesiae Catholicae Sacerdos et acroamata et pelliculas de litteris Christianis incido. Bene, antequam agrediamur tractationem nostram odiernam, ver in tantum modo mentionem facere de libro meu quem modo publicavi. Iam nisi fallur septimana preterita in lucem edidi pelliculam et acroama, quo non siavi me publicasse dissertazione meam. Id est, dissertatio mea ad lauream in petrandam facta est liber. Est liber quo tracto de concordia inter institutionem divinam et institutionem humanam. Id est, utrum liciat Christianis operandaria humanis literis, et si licet quantum ec, divin, ec humana institutio Christianis prodesse possit. Ergo si hoc argumentum modet studium vestrum potestis invenire librum meum venalem apud Amazon, apud tabernam librariam amazonianam et nexus vincula potest esi venire in descriptione uius pellicule. Bene, ergo nunc eamus recta via ad argumentum odiernum. Dixi, unde um venit, unde um venit ec consuetudo ecclesiasticorum, dicendi mici et nicil? Ipse solebam interrogare, solebam inquirere, na? bene memini, cum ingressusum in seminarium, anno bis millesimo duo de vicesimo, iam a primis, a primis momentis, iam ab iniciis, anem ad in precationibus omnes ilic dicere mici et nicil. Et etiam in scolis didici anc esse rationem pronunciam didicamus justam rectam secundum, secundum usum et hoc feci id est semper usus sum pronunciato o hoc modo pronunciandi semper dicebam mihi et nicil. post autem ad adverti esse alios modos modos enunciandi bene ut ut res est hodie velim dicamus presentare vobis originem unde venit ec consuetudo nam Inquisivi quisivi et inveni dissertationem cum scripsit quaedam femina Itala anno millesimo non centesimo duo sexagesimo et ex femina vocabatur Maria Bonioli et scripsit dissertationem et de inde publicavit dissertationem quo vocatur la pronuncia del latino nelle scuole dall'antichità al rinascimento est liber italice conscriptus et Maria Bonioli loquitur de pronunciatu apud scholas ergo inde a tempore antiquitatis inde a uh, ab imperio romano ad finem vergente usque ad etatem renatarum martium ergo Maria Bonioli loquitur de omnibus uh, de omnibus rebus sed nos nunc tantum modo spectabimus ad pronunciatum orum duorum vocabolorum. Cur mici et cur nicil. Bene, Maria Nostra dicit anc literam ha inter vocales inde a tempore, inde ab antiquitate, est, inde a primis seculis post Christum natum, iam paulatim amiti. Ergo Quintilianus, exempli gratia, mentionem facit vocabuli deprendere quod iam non pronunciabatur cum aspirazione, id est multi homines non servabant aspirationem litere H inter vocales et etiam aulus gelius mentione facit et loquitur de vocabulo vehemens vehemens bene ergo si spectamus ad prima saecula post christum natum iam videmus aspirationem uius litere H inter vocales paulatim amiti. Sed aspiratio servata est maxime usu scholastico apud ludos scholasticos et apud viros doctos. Ergo cum iam vulgus non diceret, non produceret aspirationem, magis magisque in scolis homines dicamus manifestabant aspirationem ut responderent ad hoc vitium vulgarem. Ita fit, ita factum est ut ec aspiratio scolastica etiam inveniretur in manuscriptis in, co in codicibus manuscriptis. Bene, Maria Bonioli loquitur de quibus da manuscriptis codicibus manuscriptis qui apparuerunt antiquitate sera id est imperio romano ad finem vergente quibus ec vocabula mihi et imo mihi et nihil scribuntur cum littera c ante litteram h ergo scribitur m i c h i mi chi et nihil. kil hoc modo ergo est res non omnino medievalis sed est res quae iam invenitur apud auctores sere antiquitatis, sere latinitatis, in codicibus illis sere antiquitatis. Sed paulatim ic usus crevit, ita ut etate merovingia iam esse multa manuscripta, multos codices manuscriptos, qui referunt unc usum. Et etate Carolina, que subsequitur et ate merovingiam iam plurimos codices qui pro mihi et nihil scribunt mihi et nihil et ic usus mansit si nos exempli gratia sumimus opera auctorum medievalium legimus sepissime fere semper mihi et nihil Et Maria nostra citat etiam quendam grammaticum medievalem qui dixit Dictiones multae sunt quae aspirantur in medio vel in quibus aspiratio ponitur post consonantes quales sunt nihi et nihil ergo res ita iam erat res ita radices egerunt ut etiam grammatici hoc ad firmarent mediaitate Et de etiam Erasmus loquitur. Erasmus in opere suo de recta pronunciatione dicit. Fortasis excusabitur ab aliquibus quod sonamus pro mihi mici, quo iure veteres in ebreis usi sunt, quo sonus fit vegetior, ut Joachin et Joachin. Ergo etiam Erasmus loquitur uh, usus est ac ratione hoc modo enunciandi mihi et nihil atame multi viri docti et renatarum artium in unc usum invecti sunt possum exemplo unum afferre, quod uh, attulit etiam nostra maria ex quodam grammatico nomine barzitza nesce utrum recte pronuntiem qui scripsit orthographiam suam et ille dixit anno millesimo quadringentesimo duodevicesimo. Nihil sine ce et per secundum i aspiratum scribi debet contra comunem usum modernorum. Puto per ha et sine ce debere scribi, sed tamen per ha aspiratum debere pronunciari nulla alia ratione motus nisi ut mos auribus gerator ergo saeculo decimo videmus iam virus doctos cepisse pugnare contra unc usum depravatum et ic usus mansit mansit in ambitu scolastico mansit etiam in seminarii catholicis ut dixi ipse didici anc rationem Un modum enunciandi ec duo vocabula. Bene. Non est res in momenti? Multis placet servare purissimam purissima rationem dicendi. Sed mea sententia sunt duo vocabula. Non est res in momenti. Quicumque ita sint finivimus, absolvimus questionem, saltem ita itas sensio. Ergo dicite, dicite mi quid quid potetis de accrae Quid uh, quid sentiatis scribite in commentaris multo mi placebit legere sententias vestras ergo gratias plurimas omnibus vobis ago et in proximum valete!